Thank you.
Hea, et mul hands free praegu peal on. Ma sõidan praegu parajasti mootorrattaga. Aa, issand jumal. Siis on väga ohtlikku samal ajal praegu. Ei ole, ma ennem ka sõitnud niimoodi. Seepärast ma mõtlesin, et miks niisugune rokin seal taga on, et kas mul langetatakse puid või mis sul tehakse. Nii. Et ma ei julge nüüd seda enda peale võtta, kui nüüd vaja kiirabi peab kutsuma hakkama. Ei, ma olen päris osa juba. Seda küll, aga võib...